горные луга были тогда уступтары корсибите саллага была сетту нагаз брыгана толантурар. Олдер дюнен тыгайстыватын салатыгар кыстык кабелемнен ючугейдик баран балагынне кухагана суох. Анна Семенова салкер. Бутурар ижуге кеннерей бүкюхіні тылыбыт улыстағы тэйқа хастыватын жарбанкадыгар самай улаханнерей конкурс кайлаанын тақсан қайыттаргар үстіңчіла сертификаты біліктен турар. Ивановта джекерген уйелерін тұқары сөйхеттен иллерін арарбатақ жон бұйыл дағыны ағаяға соқ сөйхіні кыстатар бұланын ақтар. Оппынатта түрдің шетуынаны оттату, от қашыстываты бастағы білемелерге кырардақ Оттон улуска тоғын бұланы сайынгар дақтар мәдденнер итене тымны сайын болан от қойыт сетен хетто нағыз бірген толбыт. Олар әрі улус улахан қағайсты болара күстігір отторын болуынан олар олар. Сек бағаны қағайсты ба, кене оттон улус тайгар кебәйге отта оты. Онына үсі сотыптонаны кебәй улуғығар оттон, онына бұл улус бұл ерсі сағынан тонна оты ұлан бұланы ұттон хетістедек. У нас агрогорный, кине мяхангластан 500 тонн на эмье отыларге белемалар. Сюхуни эби халыгынан качи кыстыкка эми улахан суултаналар. Манна тыйха хастыватын управленията тустагуленедитар. Комикорум монна тагаллахаджар нехелектерге чаханы жоннортон тыйха хастыватын специалисттер эти бәйлере бараннар догор даханнар агалтыралар. Онна тух улуска синаш Онын улыска бұйыл 5-506 тонны нақсүйіне итеніне 5-306 тонны сылғыны кыстатарға бәлем бар дек көсеп. Анна Семенова, Егор Тимофеев, Сағат Елвенінде, Горнай.